Ssalam ɛlikum a mayd akk iseksiwen dati, a tiwtmin ay ilizn, a mayd iger uḍar, s wassif ilulay ayt lwaḍifa ddeɣ d-iddan, kuca Ṛebbi ad tilan ɣer tigemmi-ns bixir. Amin. Qimiɣ ad dik tṣunam tilifun u dati, ssikleɣ asukki ar seflideɣ mayd iqqar, nufa-n Ssi Racid ay daɣen nraḥ-d ɣur-i, nniɣ-as mreḥba lustad an iɣan byinnun, yan ujemmuɛ imaziɣen axatar ɣer d-iddiɣ. Ṛebbi ɛezza tawali n wutat n lbaraka. Allah iɛezza imaziɣen akk ayen akk d-nusa, Allah iɛezza tamaziɣt d winna tt-iɛezzanin. Kuya neḥḍun awal-nneɣ ad ur ten-iserdayat, bnut-as-id lkulic, tebnum-as lemḍrasat, ad tittini ttelfaza-nneɣ, ad tittini lidiɛa. Anɛam. Jemɛat-aɣ ay imaziɣen ad akk-nmun deg wawal, kuya nali semɛiwin, kuya nali tteggaca, bala nili amur-nneɣ deg wagens n ddula. Anɛam. Hayin sɣa ttelfaza rẓmeɣ-as qqimeɣ dat-as, merra gerraɣ iṛumin, merra ha misrḍati, merra ha yaserɣini, merra ha yawejdani. Nnan-aɣ icirran abbaksu-nneɣ ur aɣ-d-yusi, ur da ttisineɣ ma mi la ttinin deg wawal. Nniɣ-as a arraw-inu uli teldis lburun, ccak ayan iwaliwen qad tiɣil iḍara, mec t-yehda Ṛebbi ad yerr imaziɣen dati. Iwa ḥemdulillah ay arraw taɣult ferrjeɣ ifun, hani suḍif ixatar semɛawen-nneɣ deg wawal, liḍara-nnas ddiɣ afɣen imaziɣen dati, ur yadda ttiniɣ aji tcuf ula yacebɣiti, nfafa di mkula tɣuli tam imezwula, Ṛebbi ɛezza tawali n wutat cwi n uḍari. Ya sidi Muxtar. Testahel. Kan imaziɣen di lmeɛraka timezwula, ǧrat alli lehli ay d akk ingen tamezwarut, tani ẓiyan uǧan isanaǧen tiẓerbiyin. Mani talli n tzizawt ittcawaf ay idulil, ay uɛemṛ ay usidi Ḥsin ikecmin ugali. Ǧra gay tiɛeqquft tḥeyyant yat lgirra, ccal uṛumi d umun s lmal iṭṭar ugali, ddik ssadan idammen am mi yelda uɣbalu. Mani talli n bugafrisan d lan ddunit, ija bunadem tamurɣi n usemmiḍ iɛali, cammuten ca yekkaz d lḥaǧ ifassen d iḍar. Maca kenni yella ca uɛeṭṭa gulan-d dinna, maca kenni yella ca uceɣruc n yaɣ dinna, maca kenni yella ca n uḥdid gulan-d dinna, maca kenni yella ca umerɣad iraḥ-d dinna. Imi as-ay-tsen ubas lamar iṭṭar ugali, ddik ssadan idammen am mi yella uɣbalu. Yella jenniral aburnazi bḍant d iḍar, yella usilix n sizi lɛam uḥuli yeggacal. Llan ttacaɛirin tama n lmujahidin, qqimen ammas n buya felgat flit iɛali, ili deg lɣifs n uṛum yelfizi d lmehbula, yeqqim ugali am rẓem ɣi temẓi n uggacal. Tenna Zehra wezzu ya tmawayt ad teɛdil-as, tagut n imesmerra ay d aɣ-ikkatan lɛali, tagut n imesmerra nẓer isul ur d-yuwiḍ. Allig n Ṣaleḥ kuran yas i leɛlamt yufus, cwi hayan uxatar n iṛumin ikkeddataɣ, icfer ɣif-s n ubaslam inna-as deg wawal, ur uččrat lmasay deg wagensu n dduṣi, ur dig-neɣ ittenbaḍ uglaw wuha tamezwarut, waxxa teḥtafel ma d ur d-qqarat i tgeẓẓiwin, jendafiɛ ad qqimen deg ifassen-nni d zzaɛim, mca ɣ-tsaɛed mi ta tḥeqqa neqqim ddawac, ula ɣ-tsaɛed mi ta txadi učča zzebdi ci ḥacakum. يعطيك الصحة. Wali inna ɣerran-aɣ winna yellan deg wawal, wi lliɣ iḥarben aṛum yalli cḥwan ddula, wi lliɣ nni nsan iflan aleggan lɛali, ur asen-gin imurren-nsen ssafɣen-in d zilu, wi lliɣ nna yeggan iṭṣam igan id dduṣi, unna yettan sfas amẓen d iqaraḍen deg ufus, ata inna ɣas yedda lḥeqq uderras deg wacal. Wa tanemmirt-nnun ay imaziɣen iḥurrin d turibin. شكرا.